Helo, a chroeso i'r gyfadran dylunio a thechnoleg. Yn enw i yw Mr Maliphant. Fi'n dysgu pethau fel dylunio cynnyrch, peirianneg a chyrseg cyfnod chwilol 3. Enw fi yw Miss Jukes a fi'n dysgu ystod o pynciau dylunio thechnoleg dros cyfnod 3 yn cyfnod 4 i fi wneud cyfryngau creadigol a rwy hefyd yn dysgu lefel A. Helo, fy enw i yw Mrs Leask. Fi'n dysgu dylunio thechnoleg, trwy bwyd yn bennaf i cyfnod 3 a bwyd yn maith i cyfnod 4. Yn yr adran hon, mae ganddo ni ardal ganolog, gweithdai, ystafell textilau ac ystafell technoleg bwyd. Rhwng pob ystafell a phob cwrs, rydyn ni'n creu nifer o gynhyrchion. Hoffes i creu pasta a rhoi saws a gynwysion mewn. Hoffes i'r creu clofen, roedd yn hwyl i dylunio. O'n i wedi hoffi wneud coginio gyda risotto a trio pethau newydd. Hoff prosiect ni oedd creu y gêm. I creu y gêm roedd angen dylunio beth yn ni'n wneud a wedyn torri pethau mas o plastig. Nod i'r gêm oedd cael yr peli mewn i'r tyllau bach a rhaid fe fod yn addas i habygwyr. Fi'n hoffi'r ffaith bod fi'n gallu creu a bod yn galluogi fi ddefnyddio meddwl i. Fi'n hoffi dylunio a defnyddio peiriannau o ffyrn yn adran.